Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jing ti pă dŏ nao kơ surah Al-Baqarah ayat 113, biah ayat 126. Ayat 113, biah ayat 126. Wa qalat, ni wa qalat. Dan hui la yơh. Al-Yahudu, phung Yahudi. Al-Yahudun, phung Yahudi. Laisat, laisat ni ti hu ken o. Laisat na ti hu ken o. An-Nasara, phung Nasara. Ala ti ngŏ. Syai'in, sebab lubang lơ kake syai'in, sesuatu. Tapi pi ni ni, u kma sŏ, u kma yau. Ni ni, boh, u kma yau, syai'in pi ni ni, u kma yau. Nah, makna ñu phung Yahudi ñu laĭ, phung Nasara ni ti hu ken dŏ ti ngŏ u kma yau o. Wa qalatil Yahudu laisatin Nasara ala syai'. Phung Yahudi ni ñu biă laĭ, phung Nasara ni hu ken dŏ ti ngŏ u kma yau o. Syai' pi ni ni maksud ñu u kma yau. Wa qalatin Nasara, dan phung Nasara ñu laĭ wơ̆, laisat ti hu ken o, al-Yahud, phung Yahudi năn, ala syai', ti ngŏ u kma yau. Makna phung Yahudi ñu laĭ phung Nasara ni ken dŏ ti ngŏ u kma yau o, plŏ phung Nasara kơ ñu laĭ phung Yahudi ni ti hu ken dŏ ngŏ u kma yau o gai. Păn čhŏng yơh kâo. Phung ni kơ laĭ ñu laĭ phung Yahudi păn čhŏng. Phung Yahudi kơ ñu laĭ phung Nasara păn čhŏng gai. Wa hum, dan phung ñu, phung ñu ni phung hai? Phung Yahudi dan Nasara năn nah. Wa hum nah. Phung ñu ni phung hai? Phung Yahudi dan Nasara năn. Yatlu, hơkê yatlu, mpui ti ba, yơh ni yatlu ni. Ba, yaqra'un. Phung ñu ba, wal hal lah nah. Sedangkan phung ñu, phung Yahudi dan phung Nasara năn, yatlu phung ñu ba, Alkitab, kitab Taurat dan kitab Injil năn. Tŏng dua phung ñu ba. Kadzalika, yua năn gai. Nah, yua năn gai. Qala, laĭ, allazina, gang kŏng, la ya'lamun. La năn kê tim ta ôh thâo, la ya'lamun. Gang kŏng tim ta ôh thâo. Misla qaulihim. Gang kŏng ti hu thâo ôh năn, yua laĭ yua năn gai. Lĕ phung hơ ni ken păn u kma yau ôh, phung hơ ni ken păn u kma yau ôh gai. Ôkê, mơkăn ni nah phung Yahudi ñu laĭ phung Nasara ni ti hu ken păn u kma yau ôh. Phung Nasara kơ ñu laĭ phung Yahudi ni ti hu ken păn u kma yau ôh gai. Yua năn gai gang kŏng ti hu thâo ôh năn nah. Mơ̆ng bangsa Arab ti zaman năn kŏng ka tơmơ̆ Islam ôh năn. Ñu laĭ yơh phung ñu gai, phung yau phung năn, lĕ phung hơ ni ken păn u kma yau ôh gai. Mơna hai hai kơ dakwa lĕ păn yau ôh gai. Kơ gai mơ̆ng ñu păn čhŏng boh gai. Misla qaulihim. Qaulihim ni qauli. Boh mơnuih hai. Misla nah kê misla. Yau ka nah. Yau ka misla nah. Qaulihim boh mơnuih phung ñu boh mơnuih hai. Boh mơnuih Yahudi dan Nasara nah. Nah. Wa kadzalika qala allazina la ya'lamuna misla qaulihim. Yua năn gai gang ti hu thâo ôh năn, mơ̆ng bangsa Arab ti hu ken Islam ôh tŏ ti zaman năn năn. Ñu laĭ yau boh mơnuih Yahudi dan Nasara gai. Misla qaulihim. Yau boh mơnuih Yahudi dan Nasara. Misla năn yau, qaulihim năn boh mơnuih phung ñu. Yua ni boh mơnuih phung Yahudi dan Nasara. Fallahu, maka Pô yơh. Yahkumu, hơkê yahkumu. Kơ hukum, boh hukum nah. Allah yơh pă kơ hukum, bainahum, hơkê bainahum. Baina năn ti antara atau mơ̆ lơweng. Bainahum năn kê. Baina găm hum năn ti antara phung ñu, lơweng phung ñu. Mơna Allah yơh kơ hukum ti lơweng phung ñu. Phung tŏng klâo phung ni, phung Yahudi, Nasara, dan phung kafir bangsa Arab ti zaman năn năn. Yaumal qiyamah, ti hơgai kiamat teh. Fima, pă agĕ agĕ, fi năn, găm ma, boh gai fi năn, dalam, ma năn agĕ agĕ. Kanu mơda yơh phung ñu. Phung ñu năn hai, phung Yahudi, phung Nasara năn nah. Kanu năn fihi, kŏng phung ñu tŏ, kơđah kâo, kơđah geng, kơđah kâo, kơđah geng lĕ gang ni lĕ păn yau, gang ni lĕ păn čhŏng, gang ni lĕ păn yau năn boh gai. Fihi yakhtalifun, kê yakhtalifun, tŏ khilaf kâo, tŏ msao kâo, tŏ kơđah kâo năn. Yua khilaf boh gai. Tơjing Allah akan kơ hukum ti antara phung ñu tŏng phi kâo ti hơgai kiamat. Wa man azlamu, Wa man azlamu lang lĕ, tiu hai lebih zalim ôh. Wa man azlamu, azlamu nĕ kĕ zalim ôh. Wa man azlamu nĕ tiu hai lebih zalim ôh. Mimman. Nah, mimman asan ñu nĕ, min. Pluh nĕ hŏng kĕ, hŏng man nĕ. Pluh ñu ƀuh kĕ, ñu ƀuh. Mimman ñu nĕ nĕ. Tơ nĕ. Hơkĕ mimman anăn, mơ̆ng gang gang kŏng. Min, mơ̆ng, man nĕ gang. Tiu hai lebih zalim, jeng gang gang kŏng, mana'a, hơkĕ mana'a. Khă. Khă, mana'a nĕ khă. Masajida, hơkĕ masajida. Hă? Masajida nĕ kĕ masjid, masjid. Masjid nĕ ha boh. Masajid nĕ masjid lu boh, yơh lĕ jơmŏ nĕ nă. Makna ñu tiu hai lebih zalim jeng gang gang kŏng ñu khă. Mơnuih nĕ săm yang săm ti săm ki ôh boh kĕ. Ñu khă pơ ay yuzkara, ñu khă pơ mơnuih nao zikir, nao tasbih, fiha nĕ mơ̆ng lai ha nĕ. Ha nĕ mơ̆ng lai, dalam ñu nĕ mơ̆ng lai, masajid nĕ yơh nĕ. Dalam masjid, masjid nĕ. Ismuhu, ngăn ñu, ngăn hai, hu nĕ. Ismu nĕ ngăn, hu nĕ hai. Ngăn pô, ngăn Allah nĕ. Makna ñu tiu hai lebih zalim jeng gang gang kŏng ñu khă manusia, nao săm ki, nao masjid Allah, pluh nĕ untuk kĕ, untuk sebut ngăn Allah, untuk zikir ngăn Allah tŏ dalam săm ki nĕ ôh. Wa sa'a, sa'a nĕ pă pluh jơgai nĕ, hơkĕ makna sa'a, pơjim, usaha, dan ñu pơjim, usaha, fi kharabiha, fi nĕ dalam, khara nĕ kĕ, kharabiha nĕ, pơjlơh. Pơjlơh săm ki, ha ha nĕ nă mơ̆ng lai. Mơ̆ng nă săm ki nĕ, masajid nĕ, ha ha nĕ nă. Nă, ha ha nă mơ̆ng lai, mơ̆ng nă mơ̆ng kĕ. Fi kharabiha. Ha nĕ nă mơ̆ng kĕ, mơ̆ng masajid nĕ. Makna ñu laĭ, wa man azlamu mimman mana'a masajidallah, lăng ñu laĭ, tiu hŭm ta hai lebih zalim jeng gang gang kŏng ñu khă manusia nao sebut ngăn pô, tŏ dalam săm ki ôh. Wa sa'a fi kharabiha, dan ñu usaha pơjim pơjlơh săm ki nĕ. Nă, hŏ hai lebih zalim jeng gang nĕ ôh. Ulaika, phung ñu nĕ yơh. Phung hai, phung gang gang kŏng ngă zalim khă gang năn săm ki, khă gang săm yang săm ki, pơjlơh săm ki nĕ. Ma tim ta ôh, kana lahum, săm găp phung ñu. Phung hai, phung kŏng ngă zalim pơjlơh săm ki, khă gang năn săm ki nĕ. Fama kana lahum ay yadkhuluha, tơmơ̆. Phung ñu tơmơ̆ ha nă mơ̆ng lai, masajid nĕ. Dan phung ñu nĕ, tim ta ôh săm găp phung ñu nĕ, tơmơ̆ săm ki, ay yadkhuluha, ha nĕ nă mơ̆ng săm ki. Illa, kĕ illa, melainkan khaifin. Nao kĕ, nao tơmơ̆ săm ki dalam keadaan kŏng huĭ, khaifin nĕ huĭ. Huĭ kơđa nă. Huĭ. Lahum. Săm găp phung ñu, phung lai nĕ. Phung kŏng zalim, phung kŏng khă nă săm ki, pơjlơh săm ki nĕ. Lahum, săm găp phung ñu nă hơkĕ. Fid dunya khizyun, tŏ dunya nĕ, bi lap, thep thok, hina. Tŏ dunya nă nă, balasan săm găp dunya. Wa lahum, dan săm găp phung ñu gai, phung hai, phung kŏng zalim khă gang nă săm ki, khă săm yang tŏ dalam săm ki nĕ. Fil akhirah, ti gai akhirat tih, azabun azim. Azab kŏng kĕ azim. Phăt phăt pŏng. Nĕ nă. Mă tŏ dunya nĕ bi lap yơh. Tŏ dalam gai akhirat nĕ azab kŏng phăt phăt pŏng kơ. Walillahi, dan săm găp pô. Walillah nă nă, săm găp pô, untuk pô. Al masyriqu wal maghrib. Pĕng kơ agai tơgŭ, wal maghrib, dan agai tơmơ̆. Makna milik pô tŏng pih. Pĕng kơ agai tơgŭ kơ săm găp milik pô, pĕng kơ agai tơmơ̆ kơ milik pô gai. Fa ainama, ti moh lai kơ đeh. Fa ainama nĕ ti moh lai kơ đeh. Tuwallu, phung hơ̆ pơmŏng. Dalam săm yang nă nă. Ti moh lai kơ đeh kŏng phung hơ̆ pơmŏng. Tuwallu, pơmŏng tŏ dalam săm yang nĕ. Fa samma wajhullah, ti moh năn yơh Allah năn. Makna ñu kiblat đeh ti kơmŏng nă moh kơ lai kơ Allah gai. Ôkê. Kơ lai, tơlơi săm yang nă kơ pơmŏng nă moh lai kơ pĕng năn kơ Allah mă kiblat Allah yơh năn. Pi nĕ isbat, ulama laĭ yơh isbat sifat wajh năn lillahi ta'ala. Năn yaliq bi jalalih. Nă, sifat wajh. Nĕ pi nĕ, makna săm găp Allah, pĕng kơ agai tơmơ̆ dan Peng kơ gai gŭ ta, peng kơ gai tơmâo. Ti moh lei kơ đeh, kông phŏng pơmŏng ƀok phŏng hư dŏ dalam samyang anăn. Ƀe nao kơ lei kơ đeh, lebih anăn yơh Allah anăn. Ataupun lebih anăn yơh kiblah Allah anăn. Innallaha wasi'un alim. Inna, lan lei bơ? Allah anăn wasi'un. Hơget wasi'un? Hă? Gơnưng gơnia. Allah anai hai kơ Allah bơ̆ rahmat anai gơnưng gơnia. Tơpăng gơnưng gơnia kơ. Gơnưng gơnia, tơlŭm tơlia anai. Mă rahmat pô anai pô hai kơ pô bơgai. Hă, lơnưng lơnia anŭn. Gơnưng. Iâu kơ. Hă, čăm iâu kơ gơnưng gơnia anŭn. Hă, alim, pô anai phŏt phŏt lơnưng gơnia, phŏt phŏt thâo. Wa qalu, phung ñu laĭ anai, hai laĭ anai. Klâo phung anai, phung Yahudi, phung Nasara, dan phung musyrikin Arab ti zaman anăn. Ñu laĭ yơh bơ, ittakhadha, mơ̆. Allah, pô anai mơ̆. Waladan, mơ̆ nơ̆, mă anai ñu laĭ Allah anai hô nơ̆. Phung Yahudi laĭ, wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Ñu laĭ Uzair anai jing nơ̆ Allah. Wa qalatin nasara al-Masih ibnullah. Ploh kơ Nasara ñu laĭ Nabi Isa anai nơ̆ Allah. Ploh anai phung musyrikin mơ̆ ñu laĭ malaikat anai nơ̆ Allah. Ƀuh kơ? Allah laĭ hô nơ̆, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ƀuh kơ? Hô hai đih pui pô, ploh pô hô hai đih pui hai. Păng klâo krăm anăn yơh anăn. Ñu dakwa laĭ, ƀuh kơ? Subhanallah, ƀuh Allah laĭ subhanallah. Hơčih teh yơh Allah anăn, hô kĭ ôh, hô nơ̆, hô kĭ ôh, hô tip, hô kĭ ôh soh. Bal, bahkan samgăp lahu anăn, Allah anăn, ma, hơkĭ hơkĭ, fi, dŏ dalam, as-samawat, hơkĭ as-samawat, lơngit, wal ard. Kông kông yơh kalimah as-samawat wal ard. Kullun, hơkĭ kullun anai, tŏng pih, kăn kơ laĭ ôh. Biă qaf dih, anai kaf. Tŏng pih dŏ lơ̆, hơkĭ dŏ lơngit tăn lô anăn, lahu, nao pă pô anăn, qanitun mơ̆ kơ. Yua taat, yua grup nao Allah tŏng pih, tŏng pih hơkĭ kĭ ngă đŏp ngă ƀok lô anai, grup nao tui Allah tŏng pih. Mơ̆ kơ. Grup taat nao tui Allah. Qanitun anai, grup ataupun taat nao mơ̆ng Allah. Badi'u, hơkĭ badi'u anai? Pơjing. Mơ̆ anai Allah yơh anai. Allah yơh kông pô pơjing. As-samawati wal ard. Allah anai yơh pô kông pơjing lơngit, lơngit dan lô. Sơnăng mơ̆n, ôkê. Wa idza, dan hơbĭn laĭ. Idza anai tơm lu ƀăng ñu gai. Qada, hơkĭ qada. Hơbĭn laĭ Allah pơjing. Qada anai pơjing. Pơjing kơ sa sa anai. Pơjing. Pơjing amran, pơjing kơ pơka kơ sa sa amran. Pơka kơ sa sa kơ laĭ Allah khăn pơjing ñu. Fa innama, đơ tê Allah laĭ. Fa innama anai đơ tê anai, sơbiă biă đơ tê. Yaqulu, ñu laĭ, ñu anai hai. Allah laĭ. Lahu. Lahu anai hơkĭ nao mơ̆ng laĭ lahu anăn. Lahu nao mơ̆ng laĭ. Kăn ôh. Nao kơ tah laĭ. Ha, kơ anai, anai, anai. Lahu anai nao mơ̆ng laĭ anai. Anai nao mơ̆ng amran anai yơh anai. Hơkĭ laĭ pô khăn pơjing kơ sa sa. Pô laĭ nao pă kĭ kĭ anăn anai. Kun fayakun, jing nao. Ča ƀu anăn jing yơh. Tơ anai, lahu, lahu anai nao amran yơh anăn. Mă anai ñu pô anai yơh, badi'us samawati wal ard, pô anai yơh kông pơjing lơngit, lơngit dan lô lô. Dan hơbĭn laĭ Allah khăn pơjing kơ sa sa. Allah laĭ nao pă pơka anai laĭ jing wĕ hư, jing yơh. Wa qala. Wa qala allazina la ya'lamun, dan hô laĭ yơh. Allazina gang gang kông la ya'lamun, ti hô thâo ôh. Mă anai phung musyrikin ti zaman anăn ñu phung ñu hô thâo ôh. Phung ñu laĭ yơh bơ. Phung Yahudi, phung Nasara, phung musyrikun, tŏng pih anăn phung ñu laĭ. Laula, yua kĭ jing ôh. Laula anai, yua kĭ. Laula anai lăng yua kĭ. Laula, yua kĭ. Yua kĭ ti hô ôh. Ha, bơ. Yua kĭ ti hô ôh. Nah, laula anai yua kĭ ti hô ôh. Yukallimuna Allah, mă anai yua kĭ jing Allah anai hô mơyang phung kâo laĭ Nabi Muhammad anai či hơgang Rasul ôh. Phung ñu laĭ anăn anai. Au ta'tina ayah, yua kĭ jing hô ha sa ayat mă khan phung kâo laĭ Nabi Muhammad anai či hơgang Rasul Allah ôh. Tơ anai, mơ̆ anai phung Yahudi, phung musyrikin, phung Nasara ñu laĭ, yua kĭ jing Allah hô mơyang khan phung kâo ôh laĭ Nabi Muhammad anai či hơgang Rasul. Ploh anai au ta'tina ayah, yua kĭ jing hô ha sa ayat mă khan laĭ Nabi Muhammad anai či hơgang Rasul ôh. Kơ anai ñu tim ti dakwa soh soh mơ̆n nă. Kadzalika, yua anăn gai, qala alladzina min qablihim. Hui laĭ yơh, gang gang kông tơlâo mơ̆ng phung ñu. Qala, laĭ, alladzina, gang gang kông, min qablihim, tơlâo mơ̆ng phung ñu. Min qablihim anai, gang tơlâo, tơlâo mơ̆ng phung ñu kơ laĭ yua anăn gai. Misla, kơ misla kơ anai. Yao gao. Qaulihim, bloh yơh kơ qaulihim. Yao gao boh pơnŭt phung ñu gai. Yua kơ jing phung ñu laĭ yao gao, tasyabahat. Sebab qulubuhum, sebab lĕ tai tai phung ñu anăn yao gao. Kafir yao gao, kơmlah yao gao, čăng yao gao. Anai kơ tasyabahat dih, seh seh gao, sđing sđing gao, yao yao gao, qulubuhum anai, hơtai tai phung ñu. Qat, anai kơ qat, Burhan, pă lu ƀăng lu yơh anai. Ha, bĭt, bĭt, bĭt qat, ha, bĭt qat. Kâo čăm lĕ biă biă anăn. Bayyana, Allah lĕ kâo pă čơƀah yơh. Mơ̆ng kalimah bayan, pă bloh yơh gai anai. Sơbiă kâo Allahu bayan čơƀah bloh yơh al-ayat, hơtum hơtum, ôkê, ayat ayat. Ataupun mukjizat anai, pi anai lăng lĕ mukjizat. Hơtum hơtum mukjizat. Liqaumi yuqinun, ƀơi kơ phung kông yuqinun, ôkê, yuqinun. Hă? Yuqinun. Yakin. Či, yakin čơƀah nă, yakin nă. Pă bloh yơh anai, di awal surah Baqarah nă. Ha, yuqinun nă. Wa hum bil akhirati hum yuqinun, ôkê. Pă bloh Burhan pă bloh yơh nă. Ha. Inna, sơbiă biă hai. Sơbiă biă kâo. Inna anai yua anai anai. Anai yang tơgă anai yua anai. Inna anai. Inna anai sơbiă biă biă kơ. Bloh na anai, sơngăp kâo yua anai, ñu gă găm ñu jing gă inna yua anai nao. Anai. Ha, sơbiă biă kâo, Allah laĭ sơbiă biă kâo, arsalnaka, kâo hŭp yua hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hŭp yua hơ mai, bil haq, ba ƀŭ biă. Hŏng ƀŭ biă, basyiran, hă kơ basyiran anai. Hă? Khan sơbai. Nă pă gang gang iman laĭ phung ñu nă hŭ sut ga, ôkê. Wa nadhiran, dan pơngăt ga. Pơhuĭ kơđa nă pă gang gang kông ti hŭ iman ôh anăn laĭ. Yơh laĭ hŭ iman hŭ jing pô ôh. Hŭ kơiah ti hrơi akhirat. Tơ anăn basyiran anai, đăm khan đăm lơ̆ng sơbai, nadhiran anai pơngăt ga, yơh laĭ phung pom iman ôh, pom ngă ibadat nă pă Allah ôh, kơ pom kơkuh Allah ôh, mơ̆ng anăn ñu Allah, Nabi pơngăt ga, ngăt. Wala tus'alu, wala tus'alu, dan gang ti hŭ su hơ ôh, wahai Muhammad. Nă, wala tus'alu nă gang ti hŭ su hơ ôh, mơ̆ng anăn Allah ti hŭ su hơ ôh Muhammad, an mơ̆ng ashab, ôkê, ashab. Phuma, phuma, ataupun ahli, ahli al-jahim. Dan gang ti hŭ su hơ ôh Muhammad mơ̆ng gang gang kông tơmơ̆ sut mơ̆ng neraka anăn gang hŭ su hơ ôh. Ha. Jing jing pă mpeng hasit anai, ala syai'in anai, syai'in anai mơ̆ng anăn asal ñu kơ sesuatu. Ƀuh lĕ la syai', Arab lĕ la syai'. Hŭ kơ ôh soh la syai'. Jing syai' pi anai anai, minad din as-sahih, ugama kông yao. Ôkê, ƀuh ñu laĭ wa qalatil yahudu laysatin nasara ala syai', ôkê. Phung Yahudi ñu laĭ, phung Nasara anai ti hŭ kăn dŏ ngŏ ugama yao ôh. Wa hum yatlunal kitab, dan phung ñu anăn, walhal phung ñu anăn bai kitab. Anai, yaqra'un at-Taurat, phung ñu bai kitab Taurat, wal Injil, bai kitab Injil. Wa fihima, dan dŏ dalam kitab Taurat dan Injil anăn, al-iman bil anbiya jami'an, pơđaŏ iman tŏng pih nabi-nabi. Iman mơ̆ng Nabi Adam, ƀiă tal Nabi Muhammad rai. Tơlŏh mơ̆ng gang Nabi yơh wajib iman. Klă gang thâo jing kafir yơh. Ôkê, ôh, tơhŏ ti iman tŏng pih bloh či Nabi Adam ôh, jing kafir rai. Phung ñu kơ ñu iman tŏng pih bloh tal Nabi Muhammad ñu či Nabi ôh, jing kafir rai. Mơ̆ng anăn ti hăp tơlŏh mơ̆ng gang Nabi anăn wajib či iman tŏng pih mơ̆ng yơh. Soh gang thâo lĕ jing kafir mơ̆ng yơh. Allazina la ya'lamun, gang gang kông ti hŭ thâo ôh hai, hum musyriku al-Arab wa ghairuhum. Phung ñu anăn yơh phung musyrikin Arab ti zaman anăn, dan kơ gai phung ñu kơ deh, ƀơi kơ hŭ iman, hŭ či pô ôh, i phung musyrikin anai, phung kơkuh yang anai. Yahkum, hă kơ yahkum anai, yafsilu. Pă hukum kông či i lĕ pă hukum pă čơlah kâo. Hukum ča thŏng yao pă ñu khan čơƀah kơ lah anăn nă. Wa yaqdi, kăt kơ. Kơ hukum anai yơh, yaqdi anai pă hukum yơh kơ mơ̆n. Wa man azlamu, makna ñu ti hŭ hai ôh lebih zalim, ôkê. La ahada azlam. Ti hŭ hai lebih zalim ôh. Khizyun hă kơ kông či lăng kơ anai, zillah wa hawan. Hina, bi lap. Thep thok năn nă. Thok tiêp. Tuwallu tatawajjahu, ƀuh kơ. Pŭng phŏng pơmŏng pơbe năn nă. Fasamma, ti moh năn. Fasamma nă, ti moh năn. Wajhullah, makna ñu fa innakum mubtaghun wajhahu. Makna phŏng hơni, makna čhŏm mơ̆ng nao pơdưh Allah năn yơh. Anai kông jing lĕ isbat sifat wajh lillahi ta'ala. Anai. Kông yaliq bihi năn nă. Isbat sifat kông săm rŭm hŏng Allah. Wasi', hơget wasi' dih, wasi'ur rahmah bi ibadihi. Allah anai yơh hŏ sifat lĕ nưng lĕ nê. Hŏng nao pă halen ñu, makna Allah brei rahmat nao pă phŏng ñu, brei kơ Allah nĭt năm nao pă phŏng ñu, makna Allah nưng nê ƀuh kơ. Subhanah, hơget subhanah, tơ pai subhanallah năn. Tanazzaha an hazal batil ƀuh kơ. Makna Allah năn ha čih sơat mơ̆ng ƀŭ batil. Ƀŭ kơ ƀŭ batil lah, kông phŏng ñu lĕ Allah hŏ nư, Allah hŏ tiŭ năn. Yơh lĕ Allah hŏ nư, hai iêu mơnuih, hai iêu Allah gah iêu. Iêu mơnuih gah iêu. Năn nô. Đừng iêu Allah iêu lĕ hŏ nư ƀuh jing. Qanitun, hơget qanitun anai khadi'un lahu ƀuh kơ. Kơ iêu khadi'un jơlan kơ anai năn. Iêu kơ grup, grup khadi'un, iêu kơ khadi'un kŭ kơ grup. Muti'un, taat nao pă Allah. Tŏng pih makhluk anai. Lơ̆k tơ makhluk manusia anai yơh. Mơnưng kơ ôh pơm taat ôh, yua kơ nư mơ̆ng jin gai. Tŏng phŭn kơyâo kơ Allah pla tơmŏh, kơ nao kơ ngŏ thâo lĕ kơ ngă kơ ngŏ ih. Ƀuh kơ. Tui pô tŏng pih. Ƀuh Allah lĕ tŏng pih sô tô ha sa sa năn tasbih nao pă pô tŏng pih. Lơ̆k lĕ mơnuih, mơnư mơ̆ng mơnuih mơ̆ng kơ tŏng pih mơnuih ôh. Yua năn gai jin. Sebab jin anai nưng gao Islam, nưng gao kafir, yua manusia gai. Ñu hŭ sut gao neraka yua tơgai gai. Badi, hơget badi anai, mubdi'un ala ghairi misalin sabiq, makna pô ñu pơjing ngiêng lô anai hŏ čang kơmru mơ̆ng tlao mơ̆ ôh. Ƀuh kơ, Allah pơjing ngiêng lô kơ lĕ, yua manusia tơ dê, tơ khĭn pơjing kơ sa sa, čĕp lah ngang tlao tlao mơ̆ ƀuh kơ. Tapi Allah pơjing ngiêng lô anai hŏ čang hŏ kơmru mơ̆ng tlao mơ̆ ôh. Năn kông lĕ mubdi' ala ghairi misalis sabiq. Misal sabqi. Misal sabqin, hŏ kĕn sabiq. Makna Allah pơjing lĕ ngiêng lô anai hŏ kĕn kơmru hŏ bloh mai mơ̆ng tlao tlao mơ̆ ôh. Laula, makna laula anai halla. Yua kơ ti hŭm ta ôh. Yua kơ ti hŭ jing ôh. Yua kơ ti hŭm ta ôh. Kơ makna halla. Ayah anai kơ mukjizah. Tashabahat. Hơget, tơlang kơ anai yua gao fil kufri wal inad. Yua gao pĕng kơ kufur kơmlah čang năn, wal inad anai khăng kŏ. Yuqinun anai lah, ibarat kơ anai yuqinun anai yusaddiqun, ji yakin anai ji, wa yattabi'una rasul sallallahu alaihi wasallam. Ji dan tui taat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Basyiran anai hơget, basyiran khan sơbai lil mu'minin, nao pă gang gang iman, bi khairai ad-dunya wal akhirah, khan sơbai nao pă gang iman hŏng dua ƀŭ sem, khairai anai, dua ƀŭ sem, ad-dunya hai, akhirat hai. Ƀŭ sem ti sa, ti dunya, ƀŭ sem ti dua, ti akhirat. Wa nadhira, nadhira anai kơ pơmĭn anai, pơkhao wi phan anai, pơngăt čơka, pơhuĭ năn. Lĕ kơ anai. Pơmĭn anai yơh năn yơh. Mukhawwifan lil mu'anidin bil azab. Ta Nabi ma anai ntŏ pơmĭn, ntŏ pơhuĭ. Kơđa nao pă gang gang kông khăng kŏ. Al mu'anidin anai gang gang kông khăng kŏ. Ñu năn hŏ kơ hŏ azab. Khăng kŏ. Khăng kŏ. Tam lĕ iêu khăng kŏ nô. Jing makna ayat 113 anai nă. Tơlang makna ñu gŏ biă. Makna ayat 113, dan phung Yahudi mjai lai anai. Phung Nasara năn ti hŏ kĕn dŏ, ti hŏ kĕn ôh dŏ, ti ngŏ ugama yao. Dan phung Nasara năn mjai lai. Phung Yahudi năn ti hŏ kĕn ôh dŏ, ti ngŏ ugama yao. Sedangkan kông jing lĕ walhal nă. Sedangkan tŏng pih phung ñu năn, phung Yahudi dan Nasara năn, bai kitab Taurat dan Injil. Yua năn gai gang gang ti hŭ en mâo ôh năn, Hô mă yai yau boh pơnôi phung Yahudi ta Nasara gai. Ôkê, maka Allah akan koh hukum di antara tŏng bih phung ñu di hơgai kiamat teh. Pă hơgĕ kông phung ñu dŏ khilaf gao mơ̆ng gưng ugama năn. Gang ni lĕ păn yau, gang ni lĕ păn čŏng. Năn akhirat ni. Ƀô̆ Allah koh hukum. Hăn tai đó mơ̆ng hô surga, neraka surga, tơti ƀô̆. Tăp đơ mơ̆ng alam kubur năn yơh. Maknanya ayat 114. 114. Wa man azlamu mimman. Dan hô hai kông lơbeh zalim jeng gang kông ñu khă manusia sơmyang, zikir ngăn Allah dŏ dalam masjid-masjid. Hô hai lơbeh zalim dan gang năn ôn. Ôkê. Dan hô hai kông lơbeh zalim jeng gang kông ñu khă manusia sơmyang, zikir ngăn Allah dŏ dalam masjid-masjid. Hă? Čang ploh. Dan ñu usaha pơjlơh masjid-masjid, ôkê. Kăn đơ đơ khă manusia năn săm ki ôh năn. Či jim usaha pơjlơh săm ki, săm ki. Phung gang gang kông zalim năn ti hô ô tơmơ masjid năn melainkan hŏng huĭ kơđa, ôkê. Untuk phung ñu, phung lai, phung zalim kông khă manusia nao săm ki, pơjlơh săm ki năn. Untuk phung ñu năn ƀu hina bi lap ti dunia ni. Dan phung ñu hô azab kông phŏt phŏt pơgŏng ti hơgai akhirat teh. Ni tơmơ tơphai nô. Ha, asa ñu tơ ngă čŏng ñu tơ. Năn, mana ayat 115. Dan milik Allah mĭn. Ôkê. Gah ê hơgai tơgŭ dan gah ê hơgai tơmơ milik Allah tŏng bih. Maka ti moh hlai kơđeh kông phung hơ pơmŏng nao dalam sơmyang, kông tơƀe pơmŏng nao dalam sơmyang năn. Maka ti moh năn yơh Allah năn. Ni kông lĕ sifat, isbat sifat, kông sŏm rôm hŏng Allah, sifat wajh. Sơbiă biă Allah năn phŏt phŏt gơnưng gơni ƀô̆ kê, phŏt phŏt thâo. Buddha nai thâo păng lu yơh ni. Ayat 116. Dan phung Yahudi, Nasara dan phung musyrikin năn mă yai lai. Allah hô nư. Phŏt phŏt hơčih saat yơh ñu Allah năn. Hơčih saat hô nư ôkê ôh ƀô̆ kê. Bahkan tŏng bih hơgĕ hơgĕ dŏ ti mơngŏ lơngĭ. Dan hơgĕ hơgĕ kông dŏ ti ƀô̆ hơlŭ ni. Taat ngă tui Allah. Ayat mana ayat 117. Allah năn pô kông pơjing lơngĭ lơngĭ dan hơlŭ. Dan hơbĭn lĕ Allah khĭn pơjing hơsa pơka. Kăn tê ñu lai năn pă ñu năn, pă ñu năn kê, pă pơka năn nă. Ha, kun jing wĕ hơ, maka ñu kâo jing nao, pơka năn jing nao. Mana ayat ti 118. Mana ñu lai ƀơ. Dan gang gang ti hô thâo ô, phung ahli kitab năn dan phung musyrikin năn mă yai lai. Yua kơ jing Allah ti hô mă yai hŏng phung kâo, hŏng phung tơgai pơtĭl ô. Yua kơ jing Allah mă yai phung tơgai pơtĭl lĕ Nabi Muhammad năn ñu či hơgang Nabi ô. Năn čang yua Nabi mă khan ƀô̆ kê. Ñu khĭn Allah khan ñu pơtĭl, mă yai ñu pơtĭl lah. Phung ñu lai ƀơ, yua kơ jing Allah ti hô mă yai hŏng phung kâo, phung tơgai pơtĭl ô. Atâo hô hơsa mukjizat mai pơgai phung tơgai ô. Allah pơyua hơsa mukjizat kê pơgai tơgai ƀô̆, Allah pơgai ñu ngă, pơgai ñu phung ñu ƀô̆ hơkon ƀô̆ kê. Ƀô̆ pơgai mơtai pơgai tiu, năp năp mơta năn. Ƀô̆ pơgai e kơ e kê. Pơnah ƀô̆ tao mai 10 mơta e kê tơgai ƀô̆ năn, ƀô̆ mơta kơ năn. Ha, tơ či ơ kông năn. Khan wĕ, khan lai Muhammad năn Rasul ñu biă. Yua kơ jing Allah ti hô mă yai khan phung kâo lai Muhammad či hă Rasul ñu biă ô. Hô lai yua năn gai gang gang tơlâo teh. Yua lai yua năn gai. Nao pă nabi nabi phung ñu. Kơ yua lai hơtai hơtai phung ñu năn kufur kơmlah yua kâo năn yơ. Sơbiă biă kâo Allah hô pơčơƀaih hơdôm hơdôm ayat pơgai gang gang kông yakin. Mana ayat 119. Sơbiă biă kâo Allah hŭp yua hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ugama Công giáo. Ba ugama Công giáo. Untuk khan sơbai nao pă gang-gang iman. Dan pơhŭt kơđa gang-gang kufur kơmlah, gang pơchăng năn, gang kafir pơchăng. Dan gang nai hai, Allah ti hŭ ôh su hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam mơ̆ng ahli naraka năn, Allah su hơ ôh. Kơyua Nabi dakwah, Nabi khan yơh. Nai đong nai mai. Ayat tu? 9. Oh, mata ni. Ñu lôt pơ ôh ni. 69, eh? 7. Nai. Nai. Okê, walan. Tim ta ôh walan wah, tơpă ya bang ya ni. Pă lô ya ni. Fa in lam taf'alu walan taf'alu nă. Ha, pơtao, fa in lam taf'alu walan taf'alu. Yah lĕ tim ta ôh, tim ta ôh, dan tim ta ôh. Tarda, ridho. Anka, ridho pai kơ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ti hŭm ta ôh, phung Yahudi, al-Yahudu, al-Yahud, walan Nasara, makna ñu phung Yahudi dan phung Nasara năn ti hŭ ridho pai kơ hơ ôh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta tattabi'a millatahum. Hatta lăng lĕ bơ. Là hốt te, sehingga, biah te, tattabi'a hơ tui. Hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam tui millatahum ugama phung ñu. Makna ñu phung Yahudi dan phung Nasara ni, ñu hŭ ridho pai kơ hơ ôh bơ hơ Muhammad. Hơngga dah hơ tui ugama phung ñu, hơ klă ugama hơ teh mơ̆ng ñu pŏk tai. Mơ̆ng ñu ridho pai hơ. Millatahum năn, dinahum, ugama phung ñu. Ugama phung lai hum năn mơ̆ng lai. Ha, Yahudi dan Nasara năn. Qul, Allah đa Nabi laĭ ni. Ñu laĭ Nabi năn. Qul, laĭ nao pă phung ñu nao, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna hudallahi huwal huda. Haki inna ni sebab biă. Hudallah, bu hidayah Allah năn yơh. Huwal huda, ñu năn či hidayah biă năn, yao năn. Wala in, dan yah laĭ. Wala in năn, dan yah laĭ. Ittaba'ta hơ tui. Hơ tui, hơ năn hai pi ni năn. Nabi Muhammad ya năn. Dan yah laĭ hơ Muhammad tui, ahwa'ahum, hawa nafsu phung ñu. Hum ni nao mơ̆ng lai? Yahudi dan Nasara năn. Ha, či thâo kưn dua mit ni năn. Hum ni nao mơ̆ng phung kơ Yahudi dan Nasara năn. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, yah laĭ hơ Muhammad tui hawa nafsu phung ñu, ba'da hơdai. Ba'da hơdai. Hơdai, ba'da hơdai. Allazi kông. Ja'aka. Haki ja'aka. Ha, mai tal hơ. Ja'a năn, mai tal, ka năn hơ. Muhammad. Hơdai mơ̆ng hŭ mai tal hơ, al-ilm, minal ilm, bơ kơ? Ilmu. Makna bu biă, bu ilmu mai tal, bu thâo nao tal Nabi ya ni, nao mai tal Nabi ya ni. Ma laka minallah, tim ta ôh sơngăp hơ Muhammad. Ma nă kĕ tim ta ôh, laka, săm găp hơ, minallah, mơ̆ng Allah năn, min waliyyin hă kĕ ni, waliyyin năn, gang kông kĕ chặt chẽng bu het năn nă, gang kông jĕ chặt chẽng bu het kơ hơ, tŏng hơ, čơka hơ năn yơh nă, čơka. Wala nasir tan hô hai tŏng ôh gai. Wala nă ti hô ôh, nasir nă kĕ gang kông tŏng. Wali năn gang kông čơka, nasir năn gang kông kĕ tŏng. Hă? Mana ñu ayat đei laĭ Allah laĭ phung Yahudi tan, phung Nasara ñu hô di, hô bom di to pơ kơ hơ ơ Muhammad, biă ta hơ klă ŭ kơma, biă ta hơ tui ŭ kơma phung ñu. Allah laĭ laĭ Muhammad biă hidayah Allah năn yơh či hidayah biă hidayah yao năn. Plŏ Allah laĭ Muhammad yah laĭ hơ tui hawa nafsu phung ñu năn. Hơtai mơ̆ng ilmu čơƀai laĭ mă khan hơ yơh ni. Yah hơ tui kơ, mana ñu hô hai čơka hơ ôh, hai tŏng hơ ôh. Hai nă tui phung ñu yơh, Allah laĭ tŏng, Allah laĭ čơka kơ. Yah laĭ năn nă. Allazina laĭ laĭ bơ. Gang kông. Allazina ni yap tŏh bang yơh ni, allazina ni. Atainahum, ataina kĕ atainahum. Pơtăl bơgai. Gang kông kâo hô pơtăl bơgai kơ phung ñu. Nă, allazina gang kông atainahum, Allah laĭ kâo hô pơtăl bơgai phung ñu, al-kitab. Kitab. Mana ñu mjê gơ̆ng phung Yahudi tan phung Nasara yơh ni. Gang kông Allah hô pơtăl bơgai kitab bơgai phung ñu năn. Kitab Taurat tan Injil năn. Yatlunahu, phung ñu bơgai kitab năn nă. Haqqa tilawatih. Yatlunahu kĕ yatluna. Bơgai kơ ni. Hô, bơgai. Plŏ nă hô nă mơ̆ng laĭ hô. Hô nă mơ̆ng kitab. Phŭt hăn yơh thâo kưn yơh ni. Ni hô ni nă mơ̆ng kitab ni. Kông ñu bơgai kitab năn, haqqa tilawatih, ñu bơgai kitab năn hŏng bơgai hŏng yao. Bơgai hŏng biă biă, bơgai hŏng iman mơ̆ng yơh năn nă. Ñu bơgai yơh, plŏ ñu iman, ñu amal tui kơ. Allah laĭ gang kông Allah pơtăl kitab bơgai kơ phung ñu mơ̆ng ahli kitab năn. Ñu bơgai kitab năn hŏng yao, plŏ ñu amal tui kitab năn kơ. Ulaika yu'minuna bih. Phung ñu năn yơh iman hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam năn. Kơ yua laĭ tŏ lăm kitab ñu năn Allah khan yơh sifat Nabi ni hasa hasa yơh ni yơh ni ni. Yah laĭ ñu bơgai tui kitab năn, ñu iman tui kitab Taurat năn, ñu či tui kitab Taurat năn, ñu amal tui kitab Taurat năn, Nabi mă ñu či yơh, ƀôh kơ. Nă, jing Allah laĭ gang kông kâo hô pơtăl kitab bơgai kơ phung ñu mơ̆ng ahli kitab năn. Yatlunahu haqqa tilawatih, mana phung ñu bơgai kitab năn, plŏ phung ñu amal tui kitab năn hŏng biă. Ulaika yu'minuna bih, phung ñu năn yơh či gang kông iman hŏng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jing bihi nă mơ̆ng laĭ bihi ni. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni. Wa man yakfur bihi, tan hai kơ đeh, yakfur, kufur kơmlah, bihi, hŏng Nabi năn, bihi năn hŏng Nabi năn, nưng ulama laĭ Quran, Nabi yao gao mơ̆n kơ yua laĭ iman Nabi, yao gao iman Quran gai. Yua kơ kafir Nabi, yao gao kafir Quran gai. Nưng ulama laĭ bihi năn Quran, nưng ulama laĭ bihi năn Nabi năn. Tan hai hai ñu kufur kơmlah čang hŏng Nabi, atau mơ̆ng kufur kơmlah hŏng Quran năn, fa ulaika, phung ñu năn yơh, hum al-khasirun, kông khat. Khat. Ya Bani Israel, ƀôh kơ, wahai Bani Israel. Uzkuru, hơdai wĕ phung hơ, ni'mati, nikmat kâo. Allati kông an'amtu kâo pơtăl bơgai, alaikum bơgai kơ nao ti ngŏ phung hơ. Ôh kơ, wa anni tan sơbiă biă kâo, Allah năn nă. Faddaltukum, kâo lăp pă lơbeh phung hơ ni, jing, kâo pă lơbeh bơgai phung hơ ni, jing gang kơ gai tŏ ti zaman phung hơ năn. Mana ñu Allah pơyua Nabi bơgai kơ phung ñu kơ lô, tŏ ti zaman ñu. Allah pơyua kitab bơgai kơ phung ñu kơ lô gai. Năn jing Allah pă lơbeh phung ñu jing gang kông tŏ ti zaman phung ñu năn. Wattaqu, huĭ wĕ phung hơ. Yauman, pă hơgai. Hơgai kơ hơgai ni ni. Hơgai kiamat ni ni. Bukan hơgai dunia năn nă. Huĭ wĕ phung hơ pă hơgai kiamat năn. La tajzi, ti hŭm ta ôh tŏng. Nafsun, ti hơgŭ pă sa sa năn, an nafsin syai'a. Mana ñu ti hơgŭ pă sa sa năn, hô ek nă tŏng hơgŭ pă sa sa ôh, walaupun hơsit sơkă kơ đeh, tŏng jing ôh gai. Gŭp, gŭp. Nafsi, nafsi. Wattaqu yauman, wattaqu yauman, yauman ni, la tajzi, tium ta ôh tong jưng, nafsun, gup sa sa năn, an nafsin, tong napa gup sa sa, syai'a, sesuatu hasit kơ deh, tong jưng ôh gai. Wa la yuqbalu, dan ti hagai kiamat năn gai, la yuqbalu kơ, gang ti hu tơtul ôh. Allah ti hu tơtul ôh. Maknanya lĕ Allah ti hu tơtul ôh. Minha, nă mơ̆ng lai minha ni. Ha, nă mơ̆ng lai ha ni. Ha? Ha, minha nă mơ̆ng lai. Min nafsun ni yơh. Dan Allah ti hu tơtul ôh mơ̆ng gup sa sa năn. Adlun, ha kơ adlun. Ha, pu loh li ya, loh ha. Loh mơ̆ lui nă loh nă. Ha, adlun fidyah. Ha, Arab pasal ia fidyah. Dan hagai năn gang ti hu tơtul ôh pu loh mơ̆ lui nă loh kơ jưng ôh gai. Wa la tanfa'uha, dan hu pơtal pơgai manfaat phŏn pơyoi napa ha, nă mơ̆ng lai ha ni. Ha, mơ̆ng lai kơ nafsun năn. Dan gai năn gai, gai kiamat năn gai. Gup sa sa năn hu ek nao kơ, la tanfa'u syafa'ah. Gang kông ngă antara gum, tong syafaat pă ñu jưng. Wa la tanfa'uha, dan ti hu tal naf'at ôh, tal syafaat ôh napa gup sa sa năn syafa'ah, pu ngă antara gum nă. Syafa'ah pu ngă antara gum, syafaat. Wa la hum yunsharun. Dan phŏng ñu năn ti hu hai tong ôh. Ha. Wa id, ha kơ wa id. Wa izibtala, dan hơtao wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa id, kông kông ñu năn. Ibtala, ha kơ ibtala, sa la ƀong. Ibrahima rabbahu. Hi rabbahu ni pô ñu. Dan hơtao wĕ hơ Muhammad, ti tŏ kông Allah sa la ƀong Nabi Ibrahim. Bi kalimat, hŏng hơtôm hơtôm kalimah. Ha kơ kalimah bi ni, hŏng hơtôm hơtôm pu ngă. Ôkê, hơtôm kalimah hŏ nă. Dan hơtao wĕ, wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin. Maknanya lĕ, dan hơtao wĕ hơ Muhammad, ti tŏ kông Allah sa la ƀong Nabi Ibrahim, hŏng hơtôm hơtôm pu ngă. Nă. Ibtala ni sa la ƀong. Rabbuhu ni pô ñu, pô hai, pô Ibrahim năn, kalimat. Maksud kalimat nă kơ hơtôm hơtôm pu ngă. Fa atammahun, maka Nabi Ibrahim kơ pơdrưh, pơsempurna pu pô pơđar ngă năn nă. Ha kơ kơ deh pô pơđar Nabi Ibrahim ngă tong bi. Sa gơ̆ Nabi pô pơđar Nabi Ibrahim ngă kơ. Kisah pơđar ngă kơ. Đa si ni kơ Nabi Ibrahim ngă tui mơ̆n či kơ năn. Ƀôh kơ ha kơ kơ deh, ƀĕ kơ pô pơđar Nabi Ibrahim ngă ƀăng yơh. Fa atammahun, hun nă mơ̆ng lai, maka Nabi Ibrahim pơsempurna ñu, hun ni nă mơ̆ng lai ni, kalimat ni ni. Nă, hun ni nă mơ̆ng kalimat ni. Maka Nabi Ibrahim pơsempurna ngă tui pu Allah pơđar năn gai. Pu Allah pơđar năn. Fa atammahun năn. Astagfirullah. Dah yang tam. Qala, ƀôh kơ Allah laĭ ni. Qala. Hai laĭ, Allah laĭ ni. Pô laĭ, inni, sơbiă biă kâo ni, ja'iluka, kăp jưng hơ. Ka nă hơ, kăp jưng hơ. Ibrahim năn nă. Ka bi ni kơ Nabi Muhammad ôh nă. Sơbiă biă kâo kăp jưng hơ Nabi Ibrahim ni. Linnas, samgăp manusia ni imama. Mana jưng imam či, hơgang imam ngă kơmru ƀơi kơ manusia. Ha, met unom ngă kơmru sem. Nă. Imam nă yơh, či lĕ imam nă yơh. Imam bi ni maknanya imam kơ ngă kơmru sem, ƀơi ngă tui năn nă. Qala, ñu laĭ, hai laĭ ni. Nabi Ibrahim laĭ nă. Nabi Ibrahim laĭ. Ha. Nă, pô laĭ kăp jưng hơ Nabi Ibrahim, jưng hơ, ngă jưng imam manusia. Qala wa min zurriyati. Nabi Ibrahim laĭ, ôh, jưng pŭt jeh kâo hai. Đŏ thêm nă. Lơkâo thêm Allah. Wa min zurriyati. Wa hơi Allah jưng pŭt jeh kâo ngă jưng imam hai. Wa min zurriyati. Zurriyati năn. Pŭt jeh kâo. Qala, ñu laĭ, hai laĭ ni. Pô laĭ. La yanalu, ti hu ôh, la yanalu, ti hu ôh. Ahdi. Ha kơ ahdi, janji kâo. Ha. Janji kâo ha kơ jưng imam năn nă. Ha. Az-zalimin, ha kơ az-zalimin, gang kông zalim. Allah laĭ kâo jưng bơgai ôh. Hơ, Nabi kơ jưng ngă jưng hơgang imam. Untuk ngă kơmru sem ƀơi manusia tui. Nabi Ibrahim lơkâo laĭ, ƀơi kơ lĕ nư kơ lĕ kơ pŭt jeh kâo hai Allah. Allah laĭ ôh. Gang laĭ zalim kâo bơgai ôh. Wa id, dan hơtao wĕ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja'alna, kâo hu pơjing, pô laĭ năn nă. Al-Bait. Hơget Al-Bait pi ni? Hă? Sang Baitullah nă, Ka'bah nă. Al-Bait pi ni sang, tapi sang Allah nă, i Baitullah nă. Ka'bah năn. Kăp jơ̆ng Baitullah năn masabah. Hơget masabah ni, jơ̆ng lơbĭ manusia tơm gao. Nă ngă ji, nă ngă umrah, nă semyang, nă tơm gao pi năn yơh. Masabah năn marji'an. Nă, marji'an lơbĭ tơm gao. Untuk nă ngă haji, umrah, semyang. Jơ̆ng lơbĭ Ka'bah năn tơm gao untuk ngă năn ôh. Linnas samgăp manusia, ƀuh kơ. Wa amnan, dan lăn klei Mekah năn Allah jơ̆ng aman. Hŏm soh gao mơ̆ng zaman lai mă yơh. Aman mă yơh. Kơ iâu kơ. Nơ̆ng nô aman santran nô. Wattakhidhu, Allah lĕ mơ̆ wĕ phŏng hư. Min maqami Ibrahim musalla. Maknanya mơ̆ wĕ phŏng hư, kơtŏ maqam Ibrahim semyang. Maknanya tawaf sunat bloh, tawaf bloh, sunat pơkă semyang kơ. Semyang kơtŏ maqam Ibrahim sunat tuat at nă. Ƀuh Allah lĕ mơ̆ wĕ min maqami Ibrahim, hăt tơ nă ngă ji ngă umrah ƀuh yơh ƀuh kơ. Tơ čĭ Ka'bah ñu hŏm ta iâu maqam Ibrahim nă. Tơ tawaf bloh nă, tơ semyang kơtŏ dan tuat at nă. Musalla. Wa ahidna, Allah lĕ than kâo hŏ pơđao. Ataupun kâo hŏ wasiat. Kâo hŏ kai yua, kâo hŏ pơđao. Ila Ibrahim, nă pă Ibrahim, wa Ismail, dan Ismail năn, an tahhira. Ƀơi kơ dua gang ñu năn pơhachih saat, ƀơi sơmat, ngă saat, baiti, hơget baiti ni? Sang kâo. Sang kâo ni sang hai ni, Allah mơyai nă sang kâo ni. Sang Allah ni. Ka'bah năn yơh ni. Mơ̆n sampai Masjid Haram năn nă. Saat sang kâo ni ƀơi kơ hai, lit taifin, ƀơi kơ gang gang kông nă tawaf. Lit taifin nă gang gang kông tawaf. Wal akifin, gang gang i'tikaf. At-taifin năn, gang gang kông tawaf. Al-akifin, gang gang kông i'tikaf. War rukka'i sujud, dan gang gang kông semyang. War rukka'i sujud, dua năn lang lĕ semyang năn. Wa id lang, pơrhang lang yơh, wa id, ya ƀăng yơh ni. Hơtao wĕ, dan hơtao wĕ hư, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibrahim, Nabi Ibrahim doa laĭ ni. Rabbij'al hadza baladan amina. Nabi Ibrahim nă kâo doa yơh ƀơi ni. Wahai Allah, ya Rabb, Rabbi ƀuh kơ, ij'al, pơjing wĕ hư. Hadza, Mekah ni, plei Mekah ni, baladan amina, ha sang gao, ha sang jing, ha sang plei amina. Aman, yơh ƀơi kơ ni năn. Santran nă. Aman hŏ kĭ, hŏ sâu, hŏ kơñeng kơñang hŏ kĭ ôh. Bloh nă kơ đơ năn ôh kơ, jing plei Mekah aman, ƀuh kơ aman biă ƀơ̆ng yơh. Warzuq ahlahu, bloh nă ƀơi rizki ahlahu, hŏ nă mơ̆ng lai. Ahlahu năn, ahli plei Mekah năn yơh. Dan brei rizki kơ ahli plei Mekah năn hai. Nă, lĕ kâo hŏ aman ni năn, dan Nabi kâo brei kơ ahli plei Mekah. Minas samarat. Hơdôm hơdôm boh kyâo. Năn nă plei Mekah ni hŏ phŭn kyâo ôh soh. Bloh boh kyâo gĭ kơ hŏ gai. Boh mơnơ̆ng ni gao Asia năn gao kâo ôh thâo. Phŭn kyâo lŏm năn, da boh kyâo hŏ ôh nă. Gao gai gai mă nă. Tơ plei Mekah boh kyâo gĭ kơ hŏ gai, hai thăm Mekah ƀuh yơh. Hŏ phŭn gĭ đe sa gĭ, đe sa doa Nabi Ibrahim doa ni. Plei hŏ phŭn gĭ ôh soh, bloh boh gĭ kơ hŏ gai. Ƀuh kơ? Đe sa pô dun mơ̆ doa Nabi Ibrahim ni, ti sa, plei Mekah ni aman, ƀuh kơ? Ti dua, rizki, boh kyâo, thâo kơ boh kyâo mai mlai ôh plei Mekah, boh gĭ kơ hŏ gai. Bloh Nabi Ibrahim lĕ kâo plei Mekah ni hŏ aman, hŏ rizki ƀơi kơ ahli ñu. Bloh nao, khŏ samgăp man amana minhum. Ƀơi kơ gang gang iman hŏ yơh. Nabi Ibrahim doa năn nă. Pi ni pô dun kơ. Pô dun ti sa ni aman ni pô bgai yơh ni. Rizki ni pô bgai yơh ni hơdôm boh kyâo ni. Tapi Nabi Ibrahim lĕ khŏ ƀơi rizki ni khŏ samgăp gang iman hŏ yơh. Man amana minhum ƀuh gang lai kông iman mơ̆ng phŏng ñu, mơ̆ng phŏng ahli Mekah năn. Billahi wal yaumil akhir. Iman hŏng pô dan iman hơgai akhirat hŏ yơh ƀơi rizki phŏng ñu năn. Qala, Allah laĭ ƀơi ni. Wa man kafar, gang kafir kơ đeh. Kăp gai gai. Gang iman ôh kăp gai gai. Tơ neh? Nabi Ibrahim khĭn pi seh samgăp gang iman mơ̆n nă, tapi wale gang iman ôh kơ kăp gai gai. Fa umatti'uhu, kăp gai kơ ñu mơ̆ bơngi. Hu ni nă mơ̆ng lai, fa umatti'uhu ni nă mơ̆ng lai. Gang kafir ni, man kafara ni. Qalilan, kăp gai mơ̆ kơ ñu mơ̆ bơngi hơsit sơngă. Tơm dunia ni. Summa, gĕ summa hơtai mơ̆ng anăn. Attarruhu. Hu anăn mơ̆ng lĕ gĕ. Hu ni, man kafara ni. Nah. Jing hu dua lơbĭ ni. Hu pi umatti'uhu hăng hu pi attarruhu ni nao mơ̆ng man kafara ni. Dan kăp khăm ñu. Summa attarruhu ni kăp khăm ñu. Pơkhăm ñu ila azabin nar, nao pă apui nơraka dih. Hă? Pơkhăm. Wa bi'sal masir, jing apui nơraka ni, wa bi'sa ni hơgĕ, pă lubang lagi ni. Bi'sa mashtarau anăn, pă ya bang ni. Sekeyah, keyah. Bi'sa ma. Al masir ta nơraka ni, sekeyah, keyah lơbĭ tơlăp. Jing tơ pă mpeng ni sĭt. Millatahum ni, kĕ millatahum ni, ugama phung ñu dinahum. Huwal huda, hơgĕ huwal huda ni ad-dinus sahih, ugama Công giáo, Công giáo lĕ hidayah anăn. Ugama pô ni Công giáo, inna hudallahi huwal huda. Waliyyin ni, qarib, qaribin yamna'uka min azabillah, gang kông jĕ, kông ñu khă hơ mơ̆ng azab Allah. Haqqa tilawatih, lăng ih ƀơ, yattaba'unahu haqqa ittiba'ih. Phung ñu tui kitab anăn, tui hŏng biă biă, tui hŏng yap mơ̆ng ih, tui hŏng biă biă, tui hŏng biă biă. Al alamin, alami zamanikum. Ôkê? Samai phung hơ, ti zaman phung hơ anăn. Hŏng kĕ Allah ba phung ñu lơbeh jing gang, ti zaman phung ñu kasratil anbiya, ôkê? Sƀô nabi, lu nabi. Wa inzalil kutub, dan kitab, kitab kơ Allah pơtuan bai phung ñu lu gai. La tajzi, la tughni, ti hu ek tong jing ôh. Adlun, lĕ loh mơ̆ng kơ ni. Fidyah, tunjiha minal azab. Phasa pŭ loh, kông ngă brơi kơ phung ñu klah, brơi kơ gup anăn klah, ha anăn gup noh sun, klah mơ̆ng azab. Syafa'ah ni kĕ, wisatah fi husulin nafa', mana ngă antarakum, untuk hâu manfaat, hâu syafaat. Ibtala, ikhtabara, sa lơbong. Bi kalimat, hŏng hơdôm kalimah, ni bima syara'a lahum min ta'alim. Hŏng hơgĕ kĕ kông Allah pơđao, Allah pơsrŏ brơi kơ ñu, hơdôm hơdôm pŭ ta'limat, ataupun pŭ pơđao, pŭ ngă. Fa atammahun, hơgĕ fa atammahun ni, maka Nabi Ibrahim pơsempurna ngă tui. Hơgĕ kông Allah pơđao ni, ôkê. Fa addahunna alal wajhil akmal. Nabi Ibrahim kơ pơdrơh hơgĕ kông Allah pơđao anăn hŏng siam. Nah, hŏng sempurna. Imaman ni kĕ imam ni. Qudwah linnas. Ya sa imam untuk ngă kơmru brơi kơ manusia. Ngă imam ngă mê gang, untuk ngă kơmru brơi kơ gang tui. Wa min zurriyyati, ôkê. Waj'al ba'da nasli man yuqtada bihi. Dan pơjing wĕ, mơnơ̆ng mơ̆ng pŭt jeh kâo, ôkê. Ba'da nasli man yuqtada bihi, gang gang kông gang tui ñu. Jing pŭt jeh kâo ngă imam hai, untuk brơi kơ gang tui ñu. Ahdi, hơgĕ ahdi ni al-imamah fid din. Mana imam tŏ lăm ugama, nah, al-imamah fid din. Al-bait, hơgĕ al-Ka'bah. Masabah, marji'an, tơpĭ tơlăp manusia. Wa majma'an, pĭ pơtăm, linnas, pĭ pơtăm kơ, pơtăm kăn untuk ngă haji, ngă umrah, dan semyang. Maqam Ibrahim, al-hajar allazi waqafa alaihi. Lơbĭ, yua maqam Ibrahim ni, boh pơtâo kơ Nabi dơ̆ng ngă Ka'bah nah. Ha, đan lê nah. Al-hajar ni boh pơtâo. Allazi waqafa ni dơ̆ng alaihi, kông Nabi Ibrahim dơ̆ng ngŏ. Boh pơtâo ni ngă kĕ, ngă Ka'bah nah. Wa ahidna ni kĕ, wa ahidna ni, kông jơlan lĕ pơđao ataupun wasiat ataupun wa auhayna, ôkê. Kâo ba wahi nao pă Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail anăn. Al-akifin al-muqimin fihi lil ibadah. Gang gang kông iktikaf tŏ lăm sơmki anăn untuk ngă ibadat. Fa umatti'uhu fa arzuquhu, ôkê. Fa umatti'uhu fa arzuquhu fi hayatihi. Kâo brơi rizki ti tŭ, ti tŏ kông ñu tŏ tiŭ lăm dunia ni. Attarruhu ni ulji'uhu, kăp khăm ñu. Al-masir ni al-marji', tơpĭ tơlăp. Lŏ ya, jơlan terjemah ƀŏk pre sĭt. Pơkhăm brơi ñu tơmơ̆ nơraka noh, khĭn ôh kơ đah pơkhăm brơi ñu tơmơ̆ noh. Makna ayat ti 20 yơh nah. Walan tarda, 120. Yơh ni makna ni. Dan phung Yahudi, dan phung Nasara năn ti hŭ ôh ridô pai kơ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga hơ păn tui ugama phung ñu. Laĭ wă hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Muhammad ni gak tua bang, čong mơ̆n gak ha bang mơ̆n. Laĭ wă hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, spiak-piak ugama Islam năn, ugama yao. Dan yah laĭ yơh hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tui hawa nafsu phung ñu, phung laĭ, phung Yahudi dan phung Nasara năn. Phung ñu năn phung hai, phung Yahudi dan Nasara năn. Hơdai mơ̆ng wahi hŭ tăn mai pă hơ Muhammad. Tăn tâo ti hŭ hai ôh čơka hơ, dan ti hŭ hai ôh tŏng hơ. Yah laĭ phung hơ tui ñu yơh, hŭ hai čơka hơ ôh, hŭ hai tŏng hơ ôh Muhammad. Allah laĭ Nabi năn. Ayat 121, makna ñu. Gang-gang kông, kâo Allah hŭ pơtăl kitab brơi kơ phung ñu, Yahudi dan Nasara. Phung ñu bai, dan ngă tui kitab năn hŏng yao. Phung ñu năn yơh gang kông iman hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan gang hlai yơh kufur kơmlah hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tăn tâo gang năn yơh gang-gang kông khat. Makna ayat 122. Wahai Bani Israel, hơdai wĕ nikmat kâo Allah, nikmat kâo Allah, hŭ hă kông kâo hŭ brơi kơ phung hơ. Dan spiak-piak kâo hŭ pơmuli phung hơ jing gang-gang kông dŏ ti zaman phung hơ năn. Makna Allah pơlbeh jing gang gai dŏ ti zaman phung ñu năn. Makna ayat 123. Wattaqu, dan huĭ wĕ phung hơ, pă hơgai kông tim ta ôh gup hasa-hasa năn, hơgai neh hơgĕ, gai kiamat neh. Gai kiamat. Dan huĭ wĕ phung hơ pă hơgai kông tim ta ôh gup hasa-hasa, ñu tŏng nao pă gup gang kơgai. Dan gang Allah năn ti hŭ ôh tơtuôn mơ̆ bŭ loh mơ̆ng gup năn, dan bŭ syafaah, kơ ti hŭ ôh brơi manfaat nao pă ñu. Neh, hŭ hai ngă antara kum ñu jing ôh lĕ năn neh. Dan gang ti hŭ ôh tŏng phung ñu. Makna ayat 124. Dan hơdai wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ti tŭ Allah hŭ să lă ƀong Ibrahim alaihissalam hŏng hơtuôm-hơtuôm bŭ ngă. Maka Ibrahim alaihissalam kơ hŭ pơtrưh hơtuôm-hơtuôm bŭ ngă năn. Allah laĭ spiak-piak kâo pơjing hơ hơgang imam untuk manusia. Ibrahim alaihissalam laĭ pơjing bŭt pơjeh kâo hai. Allah jawab laĭ, ti hŭ ôh jing imam, ti hŭ jing imam ôh gang-gang kông zalim năn. Thâo păng ñu neh bŭ ha. 125. Dan hơdai wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ti tŭ kâo Allah hŭ pơjing Ka'bah năn jing hasa lơbĭ manusia tơm gao. Tơm gao untuk gĕ ngă haji, ngă umrah, samyang. Dan hasa lơbĭ kông salamat aman brơi phung ñu. Neh. Dan mơ̆ wĕ phung hơ maqam Ibrahim năn ngă jing lơbĭ samyang. Dan kâo Allah hŭ pơđaơ Ibrahim dan Ismail alaihimussalam năn, brơi tŏng dua ñu pơhơčih saat sang kâo Baitullah năn, brơi gang-gang tawaf, gang-gang iktikaf, dan gang-gang samyang dalam ñu. Ayat 126. Dan hơdai wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti tŭ Ibrahim alaihissalam dua laĭ, wahai pô kâo, pơjing wĕ plei Mekah ni hasa plei kông hŭ aman. Dan brơi rizki hai wĕ nao pă ahli ñu, ahli plei Mekah năn, mơ̆ng jenis-jenis boh kyâo. Khŏh untuk gang hlai yơh mơ̆ng phung ñu hŭ iman hŏng Allah dan hơgai akhirat. Nabi Ibrahim mơ̆ng laĭ kâo brơi gang iman mơ̆n neh. Allah laĭ, dan gang kafir kơ kâo brơi gai. Kâo brơi kơ phung ñu mơ̆ bơngi hasit hasră ti dunia ni. Hơdai mơ̆ng năn kâo pơkhŏm ñu gang kafir năn nao pă azab neraka. Dan ñu neraka năn sekeyah-keyah lơbĭ tơlăp. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.